Papaya, 75 centavos la libra, jícama dólar, a pesito. The beautiful, beautiful asparagus. Wow. Apple again, mango. Maaih biouv, dongh mbaang ziouv naaiv. Yie da'laqc ga'nyiec ga'naaiv hlo mbong mienh, mienh nyei waac heuc da'laqc ga'nyiec. Gamh zaaih biouv nzueic. So right here they have mango, มะม่วง haiz zingh, beautiful. ¿Cómo están los mangos? Beautiful fruits. They have morning market over here, so people come and check it, and then they can come and buy all kind of fruits. So they have beautiful, beautiful vegetables over here, right there, everywhere. So morning, called morning early market, right? Domh ziu. Wow, look there. I like spicy hot chili. They have all kind of ziex nyungc ziu nzueic deix. Look at that. They have white chayote, chayote, and green chayotes. ¿Cómo están los limones? They have beautiful grapes. See you later. Make it done, okay? Beautiful tomatoes. So when people come see it and they come enjoy more, you know. Yeah. White onion. Nduqc maaih ziex nyungc fai ziux nqaai. Maaih มะขาม la'haic. De aquí al carro te lo vas a acabar. Beautiful strawberries. Go biouv nzueic diex. Maaih gaamv sunv aqv, go biouv nor. Jiex maaic ga'naaiv la'haic zoux biauv, maaic hnaangx maaih ziex. Maaih dopc nyim, gunv maaih siqv nyim, maaih ziex nyungc nduov. ¿Cuántas? I don't know what is that called. This look good. This is beautiful. You have one pan? Me? No, I'm trying. Peanut. I'm trying. They have How much is it? Chocolate honey. Wow. Sour, salty. Yo, chamaco, le pagué escuela a ese cuate. Ah, le pagué escuela. They have candy, sugar, Y pues ahí no le, sugar, bueno, no le di mucho, ¿verdad? Pero le digo como Y ya está, ya no volvió. Digo, ahora me debe mi dinero. Déjeme, voy a. Cilantro. Beautiful cilantro. Beautiful fruits. Look at that. Good morning market. Está bien, pero hueso ya está. No, así es, es del mar. Es del mar, es del mar. Agua, se nos van a subir al Face otra vez. ¿Cuál? Everywhere, hnangv zinh dorn maaih same thing, same stuff. Ooh, beautiful asparagus. Ganh dauh ziouv maaih deix daaih maaic deix jaax-sic, daaih maaic hnangv nzengc biouv lorqc. Aa, mbuo saa taux mbuo lorz ga'naaiv nyanc naaiv. Mbuo yaac. Deix saa daaih yie lorz maaic deix. Jiex mangc ga'naaiv huv, mv deix jiex yie nor. Jiex mangc ziex ga'naaiv huv lo haaix maaih. It has beautiful plant. Maaih ziex nyungc avocado, mango, beautiful flower. Maaih wuov oix ndiangx haaix ziex nyungc. Ooh, rosemary nzueic daaih. Chinese apple, ga'ndiangx yaang haaix. The grape. Apple jujube. It's a very tasty sweet. Năm hnoi mv gaengh maaih janx camv oc. Maaih caux yietv la'haic siang loh. What are you? Y luego es que si Claudia tiene cosas que hacer, ¿por qué tiene Claudia? Porque se venga y ella que, si quiere venir contigo o algo, pues que venga. Ceix baav daaih hoz nzueic daaih. Beautiful dress for lady. Nyei janx-gorqv nyei mbuoqc nzueic daaih. Maaih zingh sic, maaih zingh style oc. Janx-Maetv maaih. Maaih zingh naaiv ga'nzueic. This is beautiful. Yeah. Naaiv ga'nzueic. Naaiv se ga'nzueic. El de la marca Costco. No te va a oler a nada, pero te va a limpiar. No, que dice que buena. Don't throw it. Put it in here. Oh, I see. Cuatro, 10 dólares. Eran 11 y 6, 17, 7, 19. Son 11 y 6, 17 y 2, 17, 7, 19. A ver, son ocho de... Son naranjas, a cinco la bolsa, cinco la bolsa de naranjas, pásele. Zoux naaiv nziouv nyei oc, caux jienv maaih janx-daaih camv mangc gaax aanx dien naaiv ninh mbuo janx-daaih camv nyei mbuo, jaax jangx mv tong nyei. Naaiv mv baac ziangh hoc naaiv ninh mbuo hitv nyei bung nor, ninh mbuo tingh ziangh hoc naaiv ninh mbuo daaih buangv liuz mv daaih gaux naaiv, yangh jauv yaac mv tong nyei, nzengc naaiv se nziouv deix. Liuz mbuo mangc nziaauc daaih liuz daaih aanx dien mbuo aengx mangc daaih haaix camv oc. Janx maaic ziex nyungc nyei, mangc daaih haaix kuv daaih, mangc daaih daaih caux daaih nor, yie hitv naaiv sieqv orv ndaang sutv naaic, daaih zuonv duqv maaih ga'naaiv kuv nyei oc. Daaih yie maaiz daaih mangc gaax mbuo daaih haaix kuv oc. Yeah. Change la da. Change. Se m'nqormh nziouv se norm dorngx mbuo maaic, wuov latc ga'nyiec, se gorngv mienh muoz daaih buatc naaiv norm dorngx naaiv, wuov maaic ga'naaiv kuv nyei oc. Daaih saa nziaauc la'haaix, leiz-baaix janx daaih maaiz nyanc, maaih deix maaih daaih nzuonx, maaih deix ih naaiv nziaauc la'haaix. Dangh janx camv nyei daaih oc. Yie aanx deix janx camv nyei daaih, wuov, zungv maaih duqv deix lai-hnaangx, maaih deix baav nyei ninh mbuo mueiz ga'nyungc, deix baav maaih deix nzaaih, maaih deix mbiaanc, maaih deix maaih Ndau wuov nangc mbiaatc maaih. Ih saa ga'hnyouv sie nzengc. Mingh lorz deix ga'naaiv nyanc fai. Mv daaih nor dorngx ga'kuv oc. Daaih mingh lorz ga'naaiv nyanc daaih mingh mangc dorngx. Maaih camv nyungc haic, hnamv cuotv aqv. Dorngc jangv haic saau, mv gormx. Yaac liuz haaix dauh nongc ziangh hoc saa ziangh hnoi oc. Beautiful meat. Yeah, is it good, eh? Yeah, good, very good cooking. Yeah. Very tasty, right? Yeah. It's so beautiful. I'm so hungry. We can order some food. Hi, can I have two sausage and some other meat? Man, that looks so good, sausage. See that? I will enjoy after I buy it, so how flavor, how tasty. Yeah. Two piece. What kind of meat is that? So it looks tasty. Hot sauce, kimchi, chicken soup, and sour, and good, and we also have my bill. Bill. Mbiaatc gaam. Mv zeiz ga'maah. Mv try, you may like it. So hungry, can't wait to eat more. So good. Come try it. Everything is good. Oh, we have everything. Let's try it. Right? Don't touch. Chow mein. So good. You have try kimchi right here. I love some hot sauce. Really good. How about? Very good. So spicy.